田中美南のユタロイヤルズに対する注目が徐々に広がりつつある。ジアスレチックがロイヤルズのことを大きく取り上げたのも、そのことを示すエビデンスの一つだろう。躍進の決め手の一つは、記事にもあるように、田中にある程度好きなようにプレーさせたことだ。田中は、日本代表でフォワードとしてプレーしている時よりも、はるかに自由で、はつらつとプレーできている。日本代表での使い方も考え直した方がいいのかもしれない。ジアスレチックの記事と引き分けに終わったが、後半とても惜しいシーンが何度かあった、対米 FC 戦のダイジェストを紹介する。記事本文。ユタロイヤルズは、7試合、無敗を維持している。彼女たちは、NWSL の新たな主役となるのだろうか。ユタロイヤルズは3月22日以来、一度も負けていない。と思う人がいるかもしれない。これは、2024年の初めてのシーズンを11位で終え、2年目も14チーム中12位だったあのユタロイヤルズと同じチームだろうか。ノースカロライナ大学出身で、後にアメリカ女子代表のスター選手となったアリー・セントナーを2024年のドラフトの全体1位で指名しながら、昨年の夏にカンザスシティに放出したあのチームと同じだろうか。怪我人が続出し、実力を判断するのが困難なほど選手層が薄かったあのチームと同じだろうか。そう、あのユタロイヤルズなのだ。NWSL の1ヶ月に及ぶ夏季休暇まで残り3試合、勝ち点17のユタは、これまでのシーズンで得た勝ち点の合計に、あと8ポイントのところまで迫っている。しかし、それ以上に重要なのは、彼女たちが主役のようにプレーしていることだ。2018年と2019年のシーズンに活動していたオリジナルフランチャイズを含めても、初めてプレーオフに進出する可能性があるチームになったのだ。一体どうしてこうなったのだろうか。ユタの主役たち。ロイヤルズとアメリカ女子代表のゴールキーパー、マンディ・マクグリーンは、今シーズンのチームの成長ぶりについて尋ねられた際、チームをプロセス重視だと表現した。勝利を期待しているわけでも、完封を期待しているわけでもありませんと、怪我から復帰後、完封を3度記録している、マクグリーンは語った。ただ試合に臨み、自分たちのゲームプランを自覚し、それを全力で実行しているだけです。ロイヤルズのセンターバック、ケイリー・リエルは、チームが自分たちの予想を上回っていることは分かっているけど、立派に戦っているどの弱小チームもそうであるように、自分たちの能力を十分理解した上で、ある程度の自己中心的なプレーに専念しています、と語った。違いは、今や実力が結果に結びついている点だ。カレントとサンディエゴウェーブに連敗した後、ロイヤルズは次の7試合で5勝を挙げた。最近では、エンジェルシティ FC とヒューストンダッシュに勝利し、日曜日にベイと引き分け、8日間で7ポイントを獲得した。特にこの3試合の週は、自分たちのことだけに集中できたので、本当に素晴らしかった。それがこのプロセスにとって本当に完璧だったとマクグリーンは語った。ヘッドコーチのジミー・コーエン・ラッツは、ロイヤルズの過去と現在の違いや、潜在能力と実行力の違いについて、もっと率直に語った。我々のチームは、本当に一生懸命に努力したいと思っている選手ばかりだ、と彼は語った。わがままな選手やスーパースターはいない。選手一人一人が、チーム全体に貢献したいと願っています。コーエン・ラッツ監督は、2026年のシーズンに向けて、管理体制にもいくつかの調整を加えた。選手たちは、プレーの枠組み、明確さ、シンプルさを求めていたと彼は言う。そこでコーチ陣は、27項目にも及ぶゲームプランを廃止し、より簡潔でわかりやすいものにした。そして、効果があった戦術を繰り返し実践することに注力した。おそらく私たちにとって最大の変化は、基準をはっきりさせたことです。何ができて、何ができないか、そして成功するために何が必要なのかを明確に理解することです、と彼は述べた。ロイヤルズの選手名簿には華やかな名前は載ってないが、日本人フォワードの田中美南やセンターバックのケイト・デルファバといった選手がおり、コーエン・ラッツ監督は、彼女たち2人がチームのプロ意識を高めていると述べている。
田中美南は、昨シーズン、ロイヤルズの最多得点者だった。日本代表としてアジアカップのためにチームを離れ、最初の2試合を欠場したが、2026年の NWSL デビュー戦では、ワシントンスピリット戦で、終盤に同点ゴールを決めた。彼女の空間認識のおかげで、彼女はピッチ上を自由に動き回り、必要に応じてスペースに入り込み、チャンスを見つけると攻撃を仕掛けることができる。コーエン・ラッツ監督は、今シーズン、こうした彼女の自由なプレーを標準とすることにした。私たちは彼女にこう言ったんです。いいかい、これがプレーの枠組みだ。この枠組みの中なら、君には自由な役割がある。君は好きな場所へ、好きなように移動できる。周りの選手たちはそれに合わせるだろうとね、と彼は語った。日曜日の米 FC 戦では、彼女はページ・クローニンへの絶妙なスルーパスでホームチームの守備陣を切り裂いたが、ゴールキーパーのジョーダン・シルコーイッツが1対1の状況でセーブした。ユタの守備は、今シーズン、飛躍的に向上した。2024年には26試合で40失点、2025年には42失点を喫したが、今年は9試合で6失点に抑え、リーグ2位タイの成績を収めている。2位のスピリットと並び、5位のゴッサム FC とはわずか1失点差だ。デルファバはその中心人物だ。NWSL のアイアンウーマンに2年連続で輝いたデルファバは、今シーズンも全試合フル出場し、おそらくこれまでと同様の効果的なプレーをしている。彼女は空中戦で 77% の勝率を誇り、タックルとインターセプトをそれぞれ20回ずつ記録しており、ユタが今シーズン5回記録したクリーンシートに貢献している。彼女にはまだ大きな可能性が秘められていると思うし、6月に代表に招集されることを期待していると、コーエン・ラッツ監督は、来月ブラジルで行われる、アメリカ女子代表の親善試合2試合に言及しながら語った。正直に言うと、彼女はすでに代表入りに値すると思う。でも、彼女はまさにその扉を叩いているところだと思う。もし彼女にチャンスが与えられれば、ピッチ上でのチームプレーだけでなく、ピッチ外でのリーダーシップにおいても、彼女がいかに優れた選手であるかが、人々に伝わるだろう。選手たちが代表チームに合流する前に、残り3試合が残っている。首位のポートランドソーンズを破って勢いに乗るレーシング・ルイビルとの注目の一戦、巧みなチーム運営で知られるデンバーサミットとの対戦、そして5月30日にはソーンズの本拠地での再戦が控えている。過去には、ロイヤルズは、シーズン後半に勢いを増す傾向があり、夏の移籍期間中に、画期的な選手を獲得できれば、その傾向をさらに加速させることができるだろう。しかし、自分たちのプロセスを信じ続けることも、それと同じくらいの効果を持つことだろう。The starting 11 for Bay, no changes from the last match against San Diego. If it's for this Utah Royals side, but it all comes down to Tanaka. How good can she be? Claire Hutton, the superstar for Bay. Christian Campo is our center referee. VAR is led by Alex Billiter. Now, this Utah Royals team has completely turned things around compared to where they were at this point in 2025. 8 games into 2025, they had 1 win, 6 losses, and 1 draw. And right now, 5 wins, 2 losses, and a draw. So pretty much flip the script. Narumi, signed from the Washington Spirit in the offseason. Chloe Lacasse, in stride. Cuts it back across, looking for options. Uses Narumi. Narumi, far post, header, Delzer, just off. At that back post, top side of your screen, just notice the movement and the timing of Delzer here. As Narumi picks up her head, the last second just gets goal side of Denton. And as this ball lands perfectly on top of that 6-yard box, Delzer's going to want this one back. She should be hitting the target. Phenomenal ball from Narumi and good action for the Utah Royals. CC Delzer has yet to score this year, but she does have 20 goals in her NWSL. Mibar Kundananji
Turns on the Jets. Real races back defensively. Rachel Kudananji slicing. Looks to take a shot. Finds space and she's blocked. Narumi says no. It's been so impressive just to see Kudananji do a really good job. Taylor Huff driving. Huff clean, says Campo. Was in a real battle with Robino. B-bar from distance, and she's off. Well, always bending away towards that top corner, but really slow for Utah to step in and just eliminate that space. McGlynn to Palacios. And that will take us to the end of the first half. So we played 45 minutes. We haven't seen a goal yet between the Utah Royals and Bay FC. If you're Emma, coach, you're really pleased defensively of what you saw, the ability to take the game. And it will be the visitors, the Utah Royals, to start with possession. This Utah team on a 5-game win streak, heading into this game 6 games unbeaten. Tejada. Mandy McGlynn. Well, this is a far cry from the Wednesday game for the Utah Royals, in which they had 22 shots in that game, 62% possession. No shots on target yet. That could change right now. Palacios fires, but she's just off. No pressure on the ball, right side of your screen. Palacios doing a good job at number 1, keeping herself on side. But the timing here, impeccable. Cometi does well, just pokes it back. Good recovery there from Cometi. Just to drop her shoulder, create a little bit of contact. But now with Bay FC and the sub of Conti coming in, she's going to play down the middle of that front 3. Kudananji will push right, Lima will push left. So a different look for Emma Coates in the home side here. Kudananji holds, goes, pass Rabano. Kudananji lifting as it wraps around to Conti. It's gonna stay in the final third for Bay. Claire Hutton with a sliver of space. Dorian Bailey shoots, and she's off. And let it just come across your body, which pulls in the room and allows Dorian Bailey right on top of that 18-yard box, just pulls it a little bit wide. That first touch gets away with her of this near post. I've seen Bay with not as clean as you would want it to be. It tells you that there is maybe 1 or 2 golden opportunities in the remainder of this game, or a really silly mistake in the back that could be the difference here. Can it be Claire Hutton? She told us this week, that's my #1 goal. I want to dictate the tempo, not only of this game, but of this season with Bay FC. It's also really important that when you're not creating through the run to play set pieces, right? How efficient can you be in terms of the quality of service that you put in? Watch out. Cronin hunting off the takeaway. Paige Cronin steals into the 18. She shoots. Silkowitz off the rebound, dives on it. But an impact up here from Cronin, doing a good job at just putting pressure on this back line for Bay. But as she continues her movement, just shows where she's going to go a little bit too early. Notice how quickly she opens up her hips, which gives Silkowitz the ability
to read the angle and get her positioning right. A little bit of spillage, but really good recovery from the goalkeeper to deny what... Delzer. Carried ahead, Cronin. Into the 18, Tanaka. Can she turn and fire? Yes! Silkowitz says no! Lofted to B-bar. Spanstra. Back defensively, Tanaka. This is promising. Threaded through to Paige Cronin. Cronin, defense races back for Bay. Stopped by Silkowitz. Turn and pass. You lead Cronin in, but again, really good backtracking from Cometti here, making life difficult for Cronin. That allows, again, Silkowitz to come across and cut down the angle. Flawless positioning from the goalkeeper. And again, the recovery to secure this ball from front to back. No, Tanaka and the rest of this Utah team growing into this game. You just wonder if it's too little too late as we are in stoppage time. Maddie Moreau just entered, waiting for some help. Kunananji across on that square ball. And instead, it's just a regroup for Bay. Looking for Kunananji. Gamero has a chance. She fires. Gamero! Just to pluck this ball out of the air. And notice how quickly she just gets her hips squared, allowing her to strike this ball. She tries to sneak it into this near post, but always going wide. But really instinctual here from Gamero. Only one thing on her mind, trying to find that top corner. Good strike from the sub here. Tanaka. Dispossessed. Kunananji. Conti. Off of Milazzo. Way out of range. About a minute left. Can someone steal a point in this game? Or excuse me, 3 points in this game. Conti. Claire Hutton steps outside the 18. She shoots, and McGlynn has it. There's a final whistle on Mother's Day, a scoreless draw between Bay FC and the Utah Royals. There's positives to take for both of these sides. For Bay,